leh phot thei ding. In tua ciang lo kei bangin um hi. A bup a sem cip ding lo, sem cip ding na kisem ngei lo ding hi ve aw. Hih ci ngaihsut pak le hang maw, a pi ne mu bel hi het lo zel i ciangin ah, tua leh ama cih nopna khat bel om in cin, sem cip ding bel na kisem lo hi. Mun khat tete ah i a kisat nading a lo, NGO te a et ciang a piak lo hi. Zato hong luang hong ei ci ding in, a cidam kei mun khat ah zato bang kha ding cih bang i thei lo ding ahih ciang. Ahih kei leh specialist gawlbawk natna a tamna ah ci, iodine ci puak kul hi cihna koi tengah gawlbawk natna tam hiam cih a theih lo in ah, a etkhak lo in ah, bangci banga tua amau na sem thei ding cih tua omsa hi. Tua leh kigawm cih pen tun ei tua sung bangah Chin nuai-ah a kiguang lakah bangci dia, 53 om maw? Tua pen thu khat pan tun en Zomi ci ni a kisem pen 10 bang pai ve. Tua pen 10 ah kigawm le hang tua pen kigawmna hi. Tamsak tektek ding ci lo hi. Hih khuanote a hoi khat teng a tua a omsa lak pan 11na ah Zomi cih ding cih a 10 hi lo ahi ve. Hih lamah 10 a om teng pen Zomi a kigawm ding. Ahi a hih teng mangthansak ding cihna hi lo ahi. Bang hiam cih leh mangthansak ding pen maw, a kigelh khit ciang i phal lo zia. A sak i phuan lo kei zongin ah mangthansak kei ni ka ci. Guite, ei lamah beh ahi ve maw? Guite kuang bek om in ah, hih bangah a pau cih zong a tua mah a om hi lai, om lo ahi ve. Ei lam i hih Kawlgam lam pan tua pen hih a code number teng hong pusuah ciangah ken Singapore a tua Doctor Cin Khan Lun Guite Lamka pan a hong pai in ah, Guite bang bel ko kiangah minam hi lo ahi ve. Hihte pawl khawng phiat ding hi ka ci. Amah san pah lian e. India gamah Guite in nam kiciaptehna a ngah masa hi hong ci lian. Nan nan neu neu gen le nai na. Mopi cianga sabak saseh bangci dia Satan tua nengneng te pawl bang kilamdang ve ni. Dim kilamdang ding, Saizang kilamdang i tat tua pen tat dan ci le li ve maw? Ahi a Zola khat hong kisak ciang hi. Dim la hi e, hih Saizang la hi e, hih Zo la hi e, i ci lo hi. I lam ciang zong Saizangte lam, Zote lam, ahih kei leh Sihzangte lam cih bang om lo. Dak a kitum ciang zong Zo dak om lo, Saizang dak om lo. Tuate i ngeina a bulpite kibang ding, i tat dan. Gentehna in bang kawpa ding in ah, a phei mei bang maw, ahih kei leh a bang lo maw ci, tua a mei bang le mei bang lo, tuate pawl bel kilamdang ve ni in ah. Kiteng mah hi veve, thu khat ah kile man le mual gen hamtak. Tuate ah kibang in tua a neu, a neu ci leh pawlkhat in zat a in ah a ke ci ding maw, i awk ai, i awk ai. Tua teng tua ah Zomi a kigawm leh 10 pan khat ah. Tua leh kipum khat i cih zong kigawmna mah i ci ve. I kikhen khap ding ta ken gen gen nawn lo ve. Nuam zuzai te. In tua leh behlap ni i cihte pawl lo kikhen khap nading hi lo in, i tangthu kumpi ciaptehna lutsak ni cih lamah kei bangin a la zaw kai ve. Kumpi ciaptehna lutsak ni cih lamah a la zaw. Tua lo. Zomi kici taktak pen in hamsa ven ah a kici nuam maw? Tonzang Tedim kamsang bel Kawlzang a tam tuak zaw hi ve. I vekin a kici ding bang hi leh ah. In lawmte tuatna bang a bel teng thum teng li bel pha lo ding dan hi ve, i vekin ah Zomi i ci diam leh maw? In ci le hang ah bang ci le ah hoih khop ci khong ni maw, a bang ciang ah kiciang than bel theisa khang in ah bang ciang ah hoih khop a bang ciang ah hoih zong pha nai lo ci bel theisa khang. Ei a, a thupi khat ah a mimal a i tam ziaizuai zong lah thupi. Tua khit ciang tawm ta le hang zong Israel-te bang a maw, i minam tunga khauh taka i din gimgem ding zong bang ci dia. Tam ding in ah lim mahmah ding zong thupi. Tam in ah tui nih nih, tui nih nih in ah a pawng kei sang zong lah ahi vilvel ding zong a thupina khat om maw? In Israel-te i sih nop kei zong gen le nai na, zasan bangin kigen leh leng thak i om omna thak vilvel ding cih ding maw. Ki publish kei lo ding cih tawh kisai in ah kei i ngaihsutna khat ah bang om hiam cih leh, hih census upadi sungah bel, hih census sungah om a kidong thu le la le mihingte gentehna mi innkuan khat bang thu va dong ding uh in ah, tua innkuante i cidamna ahi zongin, tua khit ciangin ah pilna ahi zongin, sumzon paizonna, tuate pen midang khat in ah en thei lo ding cih thu bel om ahi ve maw. Ahi na, cinomna ah hih innkuan khat i tungah thu kidong pen a gei a vengten va thei hi leh tua pen bel bangci dia suahtakna om lo. Cih tawh kisai in ah tua pen bel thukhun om. Hih thukhun bang om hiam cih leh, လူဦးရေနဲ့ အိမ်အကြောင်းအရာ သန်းခေါင်စာရင်း ဥပဒေ mah de, 2013 ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော် ဥပဒေ အမှတ် 19 maw. Hih mun san ah bang om hiam cih leh sep loh ding a amau i a kham, hong kham thute uh ci mawk leng. In ah bang om hiam cih leh hih tak Kawl lai in hong sim ning. သန်းခေါင်စာရင်း ကောက်ယူထားသော အချက်အလက်များနဲ့ စပ်လျဉ်းသည့် စာရွက်စာတမ်းနှင့် စာအုပ်များကို သန်းခေါင်စာရင်း ကောက်ယူရန် တာဝန်ရှိသူမှ အပါ မည်သူမျှ စစ်ဆေးခြင်း သို့မဟုတ် ကူးယူသိမ်းဆည်းခြင်း မပြုရ mah de. Hih thu hong kidong thu le late hi zongin, သန်းခေါင်စာရင်း tawh kisai thu le la peuhmah kuamah in ah copy a mah de, kuamah in ah ciamteh a na na kemsim thei lo hi ci. Tua khit ciang a nuai ah, ဤဥပဒေအရ သန်းခေါင်စာရင်း ကောက်ယူသည့် အချက်အလက်များကို သန်းခေါင်စာရင်းဆိုင်ရာ ကိစ္စမှ တပါး အခြား မည်သည့်ကိစ္စအတွက်မျှ အသုံးပြုခြင်း သို့မဟုတ် စစ်ဆေးခြင်း မပြုရ mah de. Hih zong tua bangmah hi. Hih သန်းခေါင်စာရင်း tawh kisai thu le la khempeuh pen သန်းခေါင်စာရင်း tawh kisai nasepna bek a kizang ding hi cih tua thukhun om in ah, kei i upmawh mah de, sanggampa hong gen pen tua ပြည်နယ်မှူး pa i a gen nop pen hih zong ahi kha diam cih zong ngaihsun ing. Tua khit ciangin ah de, tua pen bel a mimal zui a hong suak lo ding hi cih pen tua pen hih tangah upadi om hi. In ah tua pen sanggampa i hong dot tawh tawmkhat hong kituak pian tam cih kei i ngaihsutna hi maw. Lungdam ei le. A le, a dang om lai diam, a om nawn kei leh zong, inn lam khualam ciah ding zong khe tawh pai ding hi zong om lai ding ciang, khak nuam pianpian ta ngei mah de. I mahmah ka gen khak kei leh cih nih ciang hong lai ni maw. A om velval lai, amah le hong lai ni na, a om kei leh a hun khak na mah pai ni. Dot nop velval om lai diam. A cite pen hih ci et leng amau mimal bek hi. A khem zawh zahzah maw, mi bi khem sawm in a hang khem zo ngiat lo. Kinungzui pahpah, a zuau gen uh a nungah thuman tawh kidelh pahpah in zong hangsan nawn kei uh ci mai ni. Tua ciang a gen nih le thum a om uh a, tua pan tua gen ci a hih lamah thu a kigalzat zenzen le zong a mimal hi ding, mipi nei khol lo ding hi cih tua i ngaihsutna koih leng hi ding hi. Tua hi kei leh tua ulian pan tua ci viau ci i ummawh sang eite sungah i makai taktak pawlkhat pen lehtat mawk in ah, tua makai pen tua ci ciangin a cih lunglauna khong mipi sungah pek om thei na hang tua pen tua dante pawl pen amau mimal bek hi in ah, mipi taktak pen zo khol lo. Amau ei hong zawlzawk ding pen amau khong leh zotzot khong a om peuh khat le nih om in ah, tua pen Tedim khua sungah thuging le thuleng na zak uh om le zong tua pen mi tam lo ding hi. Ei Chinte a bang pen li pana kipan, li bem khat pana kipan in ah, li nga thum ciang ci dan a pai hi in ah, tua pen giat pana kipan ciang, kumai ve giat pen a tawpna, Sian hi in ah, Sian pen giat bem khat pan in ah, giat thum thum ci dan in ah amah a minam keh teng tawh kolh suk hi in ah, tua dan a pai suksuk hi in ah, kua pana kipan leuleu pen kua pan 13 ciang pen gamdang mite maw, gamdang mite hi, Malaysia hi zong hiah gamdang mi, gamdangte i bang hiah a min uh, a gam min uh a ding tua sungah hih kumpi kua bembem panin a kua khat thum sungah a kiat lote in zong a nuai a kua khat li a at thei. Tua dena a masa hih a dena khat pana, khat bem khat pana kipan sung pana giat giat thum cianga a pa lote in zong hih kua khat li a at thei cihna. Tua hi cianga hih a kua khat li pen, tawmcik kumpite na a tua a kigenna uh ah amau i lai ciaptehna le lai bawlna a nop dinga amau hong khen tawm uh hi na. Tua khit ciang, ဝန်ကြီး pa U Khen Yi i genna, video khui a zong om in tua sungah hih sungah a kihel lote kibehlap thei hi na. hih sungah kihel napi in ah tun a om nawn lote zong kiphiat ding hi cih a tua pen bangci dia hih a om hih pen a beisa tuma bangci dia Tagawng Sing a kikauh nunung pen a te i ahihna ngei a kizui bek hi in ah hih pen a di hi lo hi cih khat tua zong i telsiam ding tua gen nuam lai hang. A dang om lai hiam aw leh na ngaihsun lecin nang kua na hiam, nang hihna na lungsim a om deuh maw? Kei pen American hi mawk ing ei, Sen hi mawk ing ei, ci ahi zong mate. Ei hihna te kilungsim khat tek a om deuh ven maw? Tua pen i hih dandan sawk taktakin gen ni maw? Ka cih ciangin ah den a hong kidong sam ahi in ah, ei kua mi hiam, kua minam hiam cih i kidot ciangin ah, i minam min khatvei pulak lai ni in ah, tua thumvei kidong ni in ah, tua pulak lai ni in ah, tua a ban pai in ah, hun zawhna pen Sia Lian, Sia Thang Van Lian in ah hong deihsak ding hi. Tua ciangin ah i lungsim tek a om dandan in ah kidong ni in ah, ken ah hong dong ding hi leh. Nang kua minam? Zomi. Nang kua minam? Zomi. Nang kua minam? Zomi. Lungdam mahmah ei. Tua ciangin ah tu in ah, hih teng a om teng hi ta leh, i kim i pam ah zong, i muh khak banban, i phak khak banban, Zomi i hihna tangko tek ding hang a, ahi hangin ah thatang thu tawh, thatang zawh thu tawh hi lo a, i kalsuan ding ut hangin ah, ko pen tuni a ko pai man zong hi zenzen kei in ah, no zong na lungsim uah hong sa tek pen khatvei a sung khawm a kikum khawm hi lel in ah, tuni a hong kihel teng peuhmah in 100 ah 100, mate 100 ah 100 in Zomi cih ding, Zomi at ding pen thukim hi cih ko pen, ko i hanciam man, ko i kong gen zawh thu man uh ahi zenzen lo a, no ngaihsutna om hi cih thei ka hih man a lungdam mahmah, a na ciah ding hi ta ung. Tungzang ka paina uah 100 ah 100 ah 100 in pen Zomi hih ding thukim hi, khuakim pan a hong pai teng hi ta leh, a vekin ah 100 ah 100 Zomi cih ding thukim hi cih ko lungdamna tawh a na ciah ding hi ung, lungdam mahmah in ah tu in ah i vai khem, i hun khempeuh i zawhna lungdam kohna Sia Lian in hong neihsak ding hi. Thumanna. Kong gen ko Topa Pasian, khang tawntung a dingin a kilamdang ngei lo, na khempeuh thei, na khempeuh a vaihawm Pasian nang na hi a, tua nangmah nong itna, nong deihsakna le nangma vaihawmsakna sungah ko khang hun a dingin minam vai-ah Zomi cih minam, nangma minamte khat hihna tawh ka din theihkhiat theih nadingun, nangma khuavak ka tankhiatsak theih nadingun, zui no hi ta leh ka gam hong uk kumpite tungtawnin ah tukum vai lianpi khat nong hawmsak a, tu ciang Zomi ka kicih nading uh ah zong Topa haksat luatna om lo, Topa hih ciang nong tunpih lungdam thu kong ko hi. Pite khua le tui le gam le lei i minam teng veina uh tungtawnin khuakim khuapam kikaikhawmin hih lai khua sungah omte i theihzah tawh Tedim pan ko i theihsun teng paikhawmin ah hun ka zatna uh a pat a lai tawp tu ciang nong gualzawhpih zong lungdam thu kong ko hi. Mi ka dem nop man uh, ka simmawh nop man uh zong hi lo a, ka hihna uh a diktak a man pen mah tuni-in ah dinpih in ah hih tawh nangma minthan nading ka kim ka kiang uah thupha ka suah theih nadingun tangtawn nangma nong gelkholhsakna le nong sehkholhna tawh kizui-in Topa Pasian in hih ka ihnate khempeuh thupha hong piaksak inla, a gah ka muh dong uh mipite hi ta leh ka gam makaite, kumpi nasemte ahi zongin ah, biakna nasemte ahi zong, ka vekpi un ah ka minam tung uah, ka gam ka lei tung uah na hoihna, na etnopna, nangma namtuina a kilat nading hong suaksak ta in. Topa Pasian, nek le dawnte, inntekte hong vaihawmsak a, ka lung a dam, a sum a paite, a piakhiate, a gim a tawlte khempeuh tungah a lamdangin a thukikna hong tungsak a, i biakinnpi zong phaltak hong pia, inntek pawlpi tungah thupha hong sak a, Tungzang khua a om na tanu na tapate ahi zongin, Tungzang khua leitang tungah hi ta leh mundang tuamtuam gam sung gam pua omte khempeuh tungah na thupha hong sak a, ka Zomi mibuppi tungah thupha hong sak a, nangma hoihna thupha teng sangsak zel dingin Topa Jesu min suang thu kong ngen uh, nungta Pa Pasian aw. Amen. Ngalbual sam lai. Ngalbual. Kanel te sam lai. Hau piak a ma bak laitak zaih ding ahi ve. Tui ngen Pathian ciai pai ding uh le hi lamah. Topa Pasian, tuni Nipi ni siangtho ni-in ah Topa Pasian, Tedim panin minam itna le veina tak tawh Pa Pasian, mi le sate kiangah itna tawh hong pai na tate cidam takin amaute i vai khempeuh zawhna nong piak manin a tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Pa Pasian, tu-in ah Tedim lam zuan kik ding ahih manin lam tawntungah Topa Pasian, mawtawte ahi zong, na hawlte ahi zong, tua tuangte na tate khempeuh tawh domkhawm inla, cidamin a mabante zomin, Pa Pasian, nisim a nuntaknate le a lunggulhnate, a ngaihsutnate uh a gualzawhna tawh lungdamna hong ko theisak ta in. Ding na tate khempeuh a vaite uh Topa nangman lam tawntung na masuan a, cidamtakin Tedim a tun dong na makaih tawntung dingin ka Topa Jesu na min tawh a vaite khempeuh na khut sungah pung Topa Pasian aw. Amen.